Tujing thokit ni loupi tah eimusah uva i Pa Pathen kathangvah in ahi. Hiche Pathen thutheng loupi tah ngailha dinga, insung tina, insung maicham neite jouse i Pakai Jesu Christa minin chibai kaboh uve. Tukah sung sese Pathen vahchoina kin a houbuh thenga inei theilou nung uvin, houbung committee chun ama thutheng ngailhahna kin ho inei theina diuvin program thah ahin gonpeh uvin, hiche dungjuiya chu tuna hi hiche Pathen thutheng hi ina ngailhah cheh diuva, nabonchauva i Pakai Jesu Christa mina kahin temna ahiuve. Leiset gam jouse kichatna hotlingsoh Covid-19 hi China gam Wuhan khopi a kona hung sohdoh in het ahin, December tarik 31, kum 2019 chun phondoh, seidoh in aumin, India gamsunga hin January tarik 30 ni chun, 2020 ni chun Kerala State a Covid-19 a damlou amasapen mudoh ahi kit in, hijeh chun India gamsunga ahung lutna hi 2020 January 30 ni chu ahi. Hiche natna hi kichat umtah le gimneitah ahi jal in, eihon jong ihet uva konin mi tamtah kicha le lungdong tah in i um thei uve. Vannoi leiset jong muntin hi tijatna dimsoh ahin, agam agam a nitin in adamlou, ana, athi, adamdoh, apung jingin, hiti ahijeh chun hiche natna hi ngaithah chi ahilou bangin, leiset gam sorkar tamtah in jong hiche a kona kihonbit ding le damtheina dingin lam chom chom in dan iti diu ham, chena ding lhungpi eigonpeh uvin guideline. Hiche chu eihon jong ijui jing uvin, hijeh chun hiche lockdown kiti hi amasapen a thil jui ding khat in ahung um tan. Hijeh chun hiche ahung umdoh a konin mihem ama deidei a, adeina mun mun a lhale ding hitalouvin, mihem kikha khup ti ding ham, kikha khum a, eima eima in hen lang ikho iveng sunga jong mihem kisuhpunna, kisuhkhomna jong ahithei chan a neitah lou ding ti ahi jal in, Pathen houkhomna, houin kaina ho jeng jong suhtang ahung hitai. Hitobang tah a gimnei natna hise hi eiho lah jong ahung lhung tah jeh in, hiche thil a kona i-ondoh theina diu le ahithei chan a dammona hi igam uva, i-in mun houva ahung lhun louna dingin, hiche ho sorkar thilgon ho hi ijui lou thei u ahi nei tapon. Houbung jeng in jong hitobanga sorkar thilgon hi nahsahna neiya ijui u ahi ti hi iheche u ahi. Kachapan lai chun loi le golte toh kakichem jiuvin, adeh in gojuh nikom tenga ahile tol lhanga kichep theilouna phat tengle insunga jalkhun a hin kalum khom jiuvin, pon lentah ham ahilou pon chom chom jong kakisil khom jiuvin, kakikhu khum uvin. Chua hin thil kichepna khat chu kavo koh koh, koi hung noi noi hung lhung tai mo ti hi lamkai khat ham chun asamin, Khat chun adonbutna in, khoto lama kon ham, khonah lama kon ham in agamlha thim tah a konin ahin pan, ahin seijin, amau in noi chu avetsah nan, haopute in noi noi ahung lhung tai ham atin, hiti chun, kavo ko ko, koi hung noi noi hung lhung tai mo ti tenga ahile, aban banin ahung nai cheh, ahung nai cheh in, kakichep nau, in noi ahung gei tokah se chun aban ban ahung chalpeh in, in noi ahung lhung tai ti teng le, kitija mong mong a, thipbeh a pon kikhu khum ji ahin. Adeh in chapang aneo dom ho chu kap jong kap jiuvin, akao jongle kap hih in. Kavo ko ko hung lhung tai ti ahi jin, tin kichat, ana kikicha jin ahi. Iga gel a ahile, tuchung COVID-19 jong hi kavo ko ko kisei bang hin, gam aban balin ahin phat peh in, tun vang phat um tai ti diu ham eiho, ichennau NC Hills sunga hin, akimudoh lou lai hile kilom tah hin, jong chu latest news jong chu ga kihel khem pon ahi vangin, eiho hi, eihin phah lou lai dan u ahi. Hiche COVID-19 hi kichat um tah ahin, neo laiya kavo ko ko jong chu ipi hi mong mong ham ti chu akihepoi ahi vangin, hiche chu thilha ha sanga ham tia kigel khat tou hinte, akikicha jin ahi. Ahin tu hin hon COVID-19 vang chu natna hise mong mong Chinese scientist ho hamin ahin semdoh ham, amaho hin lhajal dan in jong ngaidan aumin, hiche hi Japan scientist pu vang chun, "It's not a natural disease, virus ahipoi," ti louva asei ahin. Ipi tale hiche natna hi mihemte dinga thi theina ahin, vannoi leiset gamtin hi na hi kithejal ahitan. Nikhat le kei le nangma ikhotol iveng sung ahiloule insung jong hung lhung thei ahi. Hiche natna hise kichat um tah hi igel gel tenga ahile tijat um a, mi tamtah lunggel ngaitona lhom dinga jong chu lungnatna ham ahiloule kichat hoiset behseh jeh a, ilungthim ngaitona ho jeng jong nasatah a khoiboi thei ahi jeh in, hiche laitah a hitobang thil kichatna itoh lai uva hi, eihon ipi ingaito diu ham, iti kihoibit uva, mihem kihoibitna jenga kihoibit thei ham ahilouva ahile, ipi a ikingai diu ham ti pa hi ingaito khom diuvin tuni hin houbung mite jouse kahin temun ahi. Houbung mite jong hiche jeh hin ikimuto lounau hi asot tan. Houbung mi lhakhat lhani cheng kimuto lou jong akium tan. Phone a kiphone to in, ahivang mel a kimu thei tapoi. Hiche hin na atoh tahtah ahile, tua leiset gam a ikimu lou go hitalouvin, aleiset, hiche houin sung, ikho sunga ikimu lou go hitalouva hi, hiche natna hi, hise hi ahung len mong mong a, insung ho ahung lut thei, ahung lut jenga ahile, mi tampi hi leiset jenga jong kimuto louva dinmun nei thei ihiuve ti hi hetthei in aumin ahi. Sopite, tu idinmun uva COVID-19 hi kaneo lai uva kavo koh koh kati bang chun, chapang neo ima geltoh lou ham, ipi ham a kichatsahna, ei le ei jong kichatsah thil ahin. Hijeh chun hiche natna hi eiho jong hi mi sei u ahiloule hiche news a imu ho keu hilouva, eiho le eiho jeng jong hin igel behseh jeh uva, ikichat behseh jeh uva hi eiho le eiho kichatna idim thei u ahije. Hiti ahijeh chun Pathen Lhagao Theng umpina changa phatecha ikihonbit diu, chuteng le ikilhamon diu hi thil khoh ahi. Mipi lhamonna ding le damtheina din sorkar le federation ahilouleh ipi ti diu ham, vetsahnan Songpijang jenga jong chun, jong hin, SYC ahilouleh VDP hon jong duty amaho thei dan dan in khosung venbitna dingin na atong jing un ahi. Lockdown hung kipatna chu March 25, March tarik 25 a konin lockdown khatna chu April 15 chan ahung hi in, lockdown nina chu April 15 a konin May tarik 3 chan ahin, lockdown thumna chu May tarik 4 a kona 17 May chan ahin, tuhin lockdown ali channa May tarik 17 a kona May tarik 31 chan ti ahi. Hiche lockdown li channa hi, hiche COVID-19 a natna a kona hi kivenbitna dinga lhingset ding ham ti hi vang chu seithei ahipoi. Hiche bana jong hi um be thei ahi je. A ipi chu hitale, leiset a thil ito kichat umtah, sorkar le khosung khotlang in jong kivenbitna dinga thil angaito hi eihon jong ina asah uva, hiche jenga kingai louva, hiche chungvuma Pathen thu ipi eiseipeh uvem, Pathen a ikilhamon uva, Pathen a lungmon, lhamonna inei diu hi thil khohtah ahi jeh in, tuni hin eihon ingaito diu le ikingahna diuva kahin dei chu Chronicle themgao, Chronicle lekhabu thusimbu nina, bung 20, chang 15 a konin sim u hitin, abona sim louvin hiche chungthu ahin pansan Pathen thua ikilhamon diu adei umin, chuteng le tukuma Synod thupi ina nei u. Kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai, lungthoi hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi, ti lhamon umtah ningkum phatna, tukuma hiche thupi, Synod thupi ina nei u. Hiche hi pansan Pathen thu ingaito khom diuvin kahin dei ahi. Ningkum September lha sunga common campaign a ithupiu chu tuni hin athah in gah geldoh kit u hitin. Hichepa ahin pansan Pathen thu ngaito khom u hite. Kichat kiti hi ipi mong mong ham? Sappao a chun, "Fear is a powerful emotion," ana tin. Mihem ngaitona lungtho hattah, thilbol theitah ahin kichat hi mihem a um ahi. Mi hi, kichat kiti hi Bible a jong vel tampi imuvin. Thuthem hon aga sut dan uvin vel 366 Bible sung hin akisun e ti ahi. Achutile hitobang tah a thupi tah hi, thucheng gimnei tah hi Bible sung jenga jong vel 366 chan jeng ana um ahile, iti a hung kipan a, itobang a hiche kichatna hung umdoh ham ti hi ngaito lou thei ahipon ahi. Genesis lam isim uva, ivet le bung 3 lam chun, kichat hung kipatna hi Pathen thu ngailouna, chonset ahung lutna hi, hiche kichatna hi mihemte hinkhoa hung lut ahi ti hi eihil un ahi. Hijeh chun kichat kiti hi mihem chonsetna alhuh nia kona hi, mihem a hi kichatna hi hung peng ngal a, hung um ngal ahi ti hi hetthei ahi. Hijeh chun nangma le keima jong kikhol leu hen, kichat husetna, tijat hoisatna inei ho hi, mihem a hung um ji ho hiteng le, kijat natong hi ipi ham, aphalam, avahlam le adihlam sanga, aphamo le tijat, kichat, thina ding thil lam jeng ngaito tengle, kichatna ho jong chu anasa cheh cheh ji ahi ti hi imu uvin ahi. Kichat, lungdon, lungkham, tijatna hi ahung kondohna chu iga sei tauvin ahi. Vannoi leiset a hin kichatna ding, tijatna ding hi tugo hiding ham? Phat hung lhung dinga jong hi kichatna thei, tijatna thei, thil thuthang, ahiloule gal le tol, natna hise, kidou, kinahna, ti ho tamtah jong hi hung jing ahi. Jani lha ho jong chun West Bengal lam le Odisha gam ho chu iga ven ahile, Indian Ocean a kona twipi kinong in cyclone nasatah kiti chun ahin noi tan, hiche gam ni a in le lou tamtah jong asusen, hiche lai muna cheng ho dinga jong chu ahung lhun ding ho jong ana masa uvin, nasatah in sorkar jong panlan, mihemte jong kichat umna muna konin thilbitna thei dinmun hoa jong asondoh un ahi ti imu uvin. Hina chung jenga jong chun mihem athi ijat ham aumin, chuteng le in le lou tampi suhmang aume ti iheuvin ahi. Ole sopite, tuni hin ga ngaito leu hen, ichennau leiset hi hitobang natna hise hita, vannoi leiset thilsoh ho jal a hi kichat tijatna ding thil tampi alhung jing ahin, hung lhung jing ding ahi ti ahi. Hijeh chun mihemten hitobang dinmun imasot lai u le hitobang dinmun a idin jing lai uva hi, ipi ham ingaichat u iti ahile, lhamonna, Pathen a kona lhamonna tailou chun, hiche thil ho jouse a kona hi eihoidoh diu le eipuidoh diu thil aumpoi ti hi iga mu thei un ahi. Chuteng le hiche a kona hi damna ingaichauvin, lungdon lungkham jeh a mihem thina toh jeng thei jong ihiuvin, natna hita ahiloule hise ho jal a jong dammo hahsa thi thei ihiuve. Doctor hon damlou ho ajen ding tenga anatna ho diagnosis abol masa uva, chuteng le hiche natna hi ahiloule dammona chu ipi jeh ham ti akhol uva, akhonna le amudoh uva, amudoh tengle phatecha ajen uva, ajen dam ji bang uva hi, eihon jong hiche kichat tijatna, dammona pa a kona idam theina diuva hi, ihung natnau abul le ajeh ho chu igeldoh jing diu angaiyin ahi. Adam le Evi chu Eden hon a thilsem ho ngah ding le veching dinga akoi chun, Pathen in thu ana pen, hon sunga theiga ho hi nane thei cheh uvin, ahivangin alailunga theiga hi nane lon lou ding ahi, tin ana khap in ahi. Chuchu alhema Satan ahung phat chun, chuho ana hil chun, nathi lhon lou ding ahi. Nangni Pathen toh bang nahi lhon ding ahi, ti chun mihem in alhempa Satan thu ngai jon, Pathen thu ngai talouvin, Eden theiga chu ana neh lhon phat in, amani jong tahsa ana hing lhon e, ahivangin Pathen toh kijomna lhon lama thina, manthahna ho ahin toh lhon tan. Hijeh chun amani hin dan anom tapon, kichatna, tijatna ana dim lhon tai. Pathen toh ana kivop jinau nilhang kai lam phat ahung lhun in, Pathen in amani ahung vil ding phat don in amani ho ni hon sunga akisel le lhon tan ahi. Hijeh chun Pathen in, hoiya um nahiuvem, tia ahin kou u chun, na o kajah phat uvin, kati ajauvin kakichauve nati ahije. Chu vannoi leiset a hi thil hung lhung ho hi, langkhat in natural ahilouleh thil hung soh ho hi, vannoi leiset thilsoh mai in gel pou hitin, Pathen o jong ahi jin ahi. Go le dai ho jong hi Pathen o ahi thei jin. Leiset a natna, gal le tol ho jeng jong hi Pathen o ahi thei je. Ajeh chu Pathen in athu thenga jong eina seipeh o tan ahi. Hiche ho hi Pathen hung kilahna ahi. Tu chunga COVID-19 jong hi Pathen loupina ding le Pathen thilbol ji, kidan ji, mudohna dinga hi Pathen in aphatsah lou hile, iti hung um ding ham? Chinese scientist ho thepna mai hi, hi ding katahsan pon. Pathen in amanchah nom jeh a hiche COVID-19 jong hi ahung doh hinte ti hi keima tahsan dan ahi. Hijeh chun hiche COVID-19 a kona hi eihon jong i Pathen u, i kingainau, ahilouleh i hou u, akin i bolpau hi, hiche mangcha, hiche natna hi a kona hi, a Pathen hina loupi ji le thahat thilbol thei ji hi mudoh a um teitei ding hi keiman kagaldot khat ahije. Nangman iti nagaldot ham sopi? I kichatnauva kona Pathen i holdohna, i hol uvam? Ole i kichat jeh uva Pathen i sumil jeng uvam? Ahilouleh kihoibitna dinga houin kai lou jeng jong phat chomkhat dinga i khau hi, mi tamtah in houin kai nom louna johsahna hi i man bep diu ham? Ole Pathen houin kai ana nop ji le lungmon lhamon aum ji, houbung mite, Pathen mite toh Pathen houkhom anop ji, hitobanga aga tan a kona nasatah a eihon hiche iga mu theilou, iga chan theilou ho hi, na isah uva, kikhop thei phat inei ho damlai ni, phat pha inei lai niu ho ahi, kikhopna lama jong nasa jo cheh a ipan theina diuva, hiche lockdown hung um ho jeng jong hi, lockdown umlou phatna Pathen houin kai nopna ahi, alut ji hi geldohna inei thei ule. Hiche chu sap pao tah in blessings in disguise. Ihet lou lam u, imu lou lam uva hi, hiche COVID jeng jong hi, athi amang um nante ahivangin, vannoi leiset in Pathen loupi ji le Pathen thilbol thei ji hi atah alahna, amudohsahna thil hiding ahije. Hijeh chun kichat kiti hi Eden natna ahije. Eden a kona hung kipan ahi. Ajou chun COVID-19 hi hoiya kon ham tiuvin, Wuhan khopi a kona hung kipandoh ahi ti isei un ahi. Hiche khopi a kona ahung jal chun mihem tampi thina ahin toh uvin, adammo, ana asa, akijena adamma jong um nante, tamtah um inte. Tun leiset hi kiningchang louva, lha thum lha li sunga hi leiset mun jouse a hi thedal a, ahilouleh thejal a um ahitai ti iga heuvin ahi. Lam chom chom in miching ho, mithem ho le government jong kingoh tona um intin, biological weapon banin dan a seiloi jong um nante. Di jong di thei inte, ahivangin hiche hi Pathen in amanchahna ding um ahinte ti hi tahsan umtah ahije. Hiche sermon kakigot le lai hin YouTube khat hi kaga hon le Milun, Tongsem, Doungel, Bosol, Bagana pa khun Eden Cancer ti la hi ngeitah in ahin san ahile, ka sermon bol lai jong nasatah in eikithopi in ahi. Aman aseina, hiche la aga sahna a, aga sei chu, ahin sahna chun Eden Cancer a, vannoi leiset a cancer natna ho in vang mihem chu vangam lut nante. Ahivang Eden Cancer natna vei ho vang chu vangam chu lut thei lou diu ahive ati. Hiti ahijeh chun tuhin Covid hi ikicha uvin. Covid-19 jeh a jong athi um u ahi, vannoi leiset a hin America te jeng jong nasatah in gam hausa, thilbol thei, sorkar len, vannoi a athu thu ti thei banga sorkar len jeng jong hi alungkham a, alungdong ahije. America cheng, eimi ho nu Santi kiti jong chun, America ka um in hausatna le thilbol theina dimset ahije, sum le pai jong ahivangin, Covid natna hin American hausatna le thilbol theinan asuhdam thei le asuhmang thei ahitapon, hijeh chun hin taopeh uvin tin aman jong ahin seina imu uvin ahi. Tun jong eiho jeng jong hitabanga hi lungkham a um ihiuvin ahi. Eiho deh deh gam genthei ihiuvin. Covid-19 a kijenna dinga hi sum le pai tamtah ngai ahije. Hichu inei thei lou diu ahi. Sorkar in eijen tahbeh jongleu ichan eijen thei diu ham, mi hi jat jat pi hi. Hijeh chun hiche natna hin lam chom chom a hahsatna eisempeh u tan ahi. Economic lam a jong nasatah a gam hi genthei a ihung um ding u ahin. Chuteng le political thil jenga jong tu dinmun jenga jong hi Chinese te hi gam tamtah in athetna ti ding ham, adeimo a, athilbol doh u ti ding ham, agam uva kona thil hung chal ho aga ven a le China agol phatah tah a kisem tampin jong China chu masang banga gol pha a nei hi anom lou atauvin ahi. Gal le tol jong soh thei hi. Mi konkhat vang chun ahile hiche Covid-19 ho a kona hi vannoi leiset a Third World War, galpi kidouna athumna, atopna jong hitan tin soh thei ahi ti jong aga sei un ahi e. Hijeh chun leiset a hin kichat tijatna ding atam tan ahije. Ahivang sopi hon igel jing diu chu, Isai themgaovin Juda te ana lhamonna, kicha hih in, keiman nangho kaumpi jing nauve ati hi. Tua hi Pathen un jong eiho jong eiseipeh u ahije. Thusim bung 2-na, bung 20-na lam chu iga sim a iga vel le, Juda te chu amelmateu Moab le Ammon miten kidoupi dinga, gal kisat dinga aum phat u chun, Jehoshaphat lengpa jong nasatah in lungkham in ahi. Ajeh chu amelmate sepai tama tamin amaho ahin um kimvel uva, dou dinga ahung phat u chun, kichat khoisanna adimin ahije. Ahivang hiche laitah chun, Pathen Lhagao chu ama chunga ahung chutan. Kicha hih in, hiche gal hi nangho gal ahipon, hiche gal hi Pathen galsat ding ahije. Veuvin, jing tengle nanghon hiche galjona, Pakai galjona chu nanghon namu diu ahi ati. Hijeh chun kichatah in aum uvin, gal kon dingin Pakaiyin, Lhagaovin amaho chu aseipeh tan ahi. Gal kon dinga achenauva, chemjam, tengcha le galmanchah dang dang jong chu kiken nauvinte, ahivangin Pathen in agalsat ding dan hiche hin, galsatna koima labung sa ding ti ding ham, Pathen vahchoi ding hi koiman apuitha ji deh pon ahi. Ahivang tuchung gal kisatna ding ahin Pathen in Levi mite thempu kin bol ho chu themtah a lasa dingin ahetsah in, hijeh chun labung lamkaipu ti jeng ute, eiho hetthei dingin Asaph le adang dang ho chun hiche Levi mite chu Pathen vahchoina ngeitah le titah beh a sa dingin ahil tan ahi. Hijeh chun vahchoina la nasatah a asah uva ahile, hiche galteu chu tijat khoisatnan adim tan. Hichun mihem amelmateu chu tamtah tha le nomangin aum tan ahije ti imu uvin ahije. Sopite, kichat kiti hi mihem hina a um ahin, ahivang mihem hina a um hi asudam thei le tijat khoisatna nomang thei, isung uva natong thei, ilunggel ngaitona uva natong thei chu Pathen Lhagao Theng ahije. Pathen Lhagao Theng chu na itohsah uva, hiche chun kin abol ahile, kei le nanga kichatna hi Pakai Pathen in atha thilbol theina anomang ji ahi. Hiche anomang dan chu imit tah u le lunggel ngaitona uva hi aman atah gam a eimusah jiu ahi ti chu Juda te hinkho thusim a jong imu uvin, ahilouva ahile, iga vena ahile, Babylon gam a Nebuchadnezzar leng loupi pan Dura phai a milim, song milim lentah aga sem a, hiche chu amite jousen chibai aboh uva ahou ding tia thu apeh chun, Juda gollhang mi thum ho, Shadrach, Meshach le Abednego te ho chun, hiche song milim ahilouleh sana milim a kisem masanga kun louva, Pathen dihtah bou hou ding ahi ti chu apetsah uvin a, hiche chu atuhchah jeh uvin, akun tapouvin ahi, thupeh ahung um vangin. Ahin hijeh chun amaho chu meilhum sunga, meilhum sat dan jong chu vel sagi vel ivei a sa a, meikong chu ati uva, hiche lhum sunga chu athelut, apailut ahin, apailut ho jeng jong chu akali ahi ti iheuvin ahi. Sopite, tabang tah a Pathen tahsanna dindetpi chu Pathen a kona hoidamna, kichat tijat, thina thei khoma dinmun a kona jong ongtholna le hoidamna kiti chu Pakai anga dindet le Pakai tudet pa hi ahi ti chu Bible in chentah a eihetsah u ahije. Hichea Jehoshaphat lengpa le amiten gal abolna dinga atilkhouna jong hi iga vena le, na dinmun u, na umnauva chun kicha hih un lang, lungthoi jong lungthoi tauvin, jing tengle hiche mite douna khun kondoh poupou leu chun ahi jenge, Pakaiyin nangho napanpi teitei ding ahi. Panpi ingai lai uva panpi nai pen chu Pathen ahi. I Pathen u hi son thei Pathen ahin. Son dinga tahsan umtah le kinepna, lhingset, bu lhingset chu i Pathen uva hi um jing ahije, ti ahi. Hijeh chun thangvah uvin lang Pakai chu, ajeh chu amikho tonton sot geiyin athoh jinge atiuvin ahi. Hitia hi amahon la asah uva, vahchoina abol phat uvin Pakaiyin Ammon mite le Moab mite chule Seir molsang mite dounan changpang akoiyin, hiti hin Judah gam douva hung kon mite chu athehcheh soh hile, ijeh inem itile aman amite le Moab miten Seir molsanga chengte chu akimohsatpiuvin, abonchauvin asugamhel uvin. Jongle Seir molsanga cheng asubeihel phat uvin, jong amaho le amaho akisat to kit tauve. Kichat aume, tijat aume, mihem ngaitona le mihem kihoibitna maiya igel uva ahile, dih jou ponte. Ahin Pathen hatna, naumna muna chun dingdet poupou un lang, dettah in pang leu chun Pakaiyin akin bol ding chu atoh ding ahi, ti ahi. Hijeh chun nadinmun hi ipi ham, kadinmun hi ipi ham ti hi ikihet diu ngai ahi. Kei le nang hi Christan athisan a eichohdoh tan, Pathen cha hina nei ihiuvin. Kouna theng van kouna chang mite ihitauvin. Chuti ihitauva ahile eihon ilungkhamna jouseu hi, Peter in ana sei banga, nalungkhamna jouse chu anga sep lhauvin, aman nakhankho dingu agel nai ati ahi. Hiti ahijeh chun tuni hin, sopite, nahenguva avel a athah tah a kahin phondoh chu Pathen thun, kicha hih un, keiman nangho kaumpi jing nauve ati hi. Nangma a hi, hiche kichat louna dinga Pathen ogin chu najah na em? Nakichatna ding thil ahung kisem e, ahung um e. Ahivang hiche kichatna chu nangma natha ding le nangma hi nakhoiset ding adeipon Pathen in. Kicha hih in, itobang thil hung jeng jongle, hiche a kona chu keima kaum jeh in nangma kahuhdoh ding ahi, nahi, ati ahi. Hitobang Pathen inei u hi sumil ji poute. Lam chom chom a Covid keu iti diu ham, mihem hin kichatna ding tamtah kinei ahi chu. Tu jenga jong neh le don jeh a jong hi genthei tahtah jong ipi kaneh a, ipi kadon a, iti kakihinso ding ham ti ho jong kichat tijatna inei thei u ahi. Hijeng jongle Pathen van le lei sempa, nei le gou eipe jiuva, ikihinsona diu thil eisempeh pau hi geldoh jing leu hen aphat phat cha Pathen in ingaichat ho eipeh diu ahi ti hi heu hite. Ajona lam dinga gasei nom chu hiche ahi. Leiset a hi mihemte hi ahing den ding, acheng den ding ihipouvin ahi. Hebrai sunpan bung 9 chang 27 lam chu ve leu hen, mihem dinga hi khatvei thi got ahi ati ahi. Chunung tengle thutanna anga ding ding ti ahije. Mihem dinga hi khatvei thi got ahi ahile, kei le nang hi tu chunga Covid ahin, 19 ahin, ithi thei uvin, ithi theilou thei u ahi. Ahivanga nikhat le hiche leiset gam hi idalhah diu ahi. Chuni teng chule nangman hoilai mun najot ding ham? Covid jal a hi nangma najotna ding pa hi najot thei ding ham, ole hiche kichatna jal a hi najotna ding mun tah pa jong jon theilouva hi nahinkho hi abei jeng ding ham ti hi kingaito le chun phatechan, hiche hi nangma dinga blessing hiding ham, phattheina hiding ham, ahiloule manthaina a napan ahung pang ding ham, phatechan kingaito hite. Covid-19 ahung so til dung, March, April lha sung dung ho chun mihemte hinkho che dan chu ivet a ahile, imadang jouse a hin kingaithei umpoi, Jesu bou hi damna ahi ti hi mi tampi lei le gam ho a hi hung sodoh ahije. Company a natong ho, ahilou call center ham industry dunga natong ho jeng jong hiche lockdown jeh in nasatah in kha a ahung phan in, hiche lai muna kihinsona dinga natong ho jong a in lam uva ache u ngai tan, government in la achena diu ima jouse ape thei deh pon, mi tamtah chu kenga che a, abang chu ahile lamjotna a thi den a, ahiloule chao den a, lhasam den a, mi tamtah eihon TV ho ahiloule i mobile ho va jeng jong imu thei un ahije. Hitobang leiset hi i dinmun ahin, hitobang leiset a hi chen jing nalai thei u ahi, adamsa sun ho jong. Ahile nangman hiche leiset kichai ni a, ahiloule hinkho kichai ni tenga ahile, nangman hoilai mun najot ding hinam ti hi phatechan ngaito leu hen. Covid in nathat lou maithei je, nadammo lou maithei je, ahivanga buseh a jong nathi thei ahi, ahiloule ekho, ahiloule thil dang dang a jong nathi thei ahije. Thi hi khatvei cheh ibat u ahije. Hijeh chun hiche thina nangma chunga ahung lhun kah ahi. Nangman iti preparation, kigotna nanei jam ti hi eiho ikikhol diu adei um in ahi. Leiset na natna hise mitin in akichat pen chu cancer ahin, ahiloule HIV and AIDS ho ana hin, tuhin athah in COVID-19 ahung soh kit in, COVID jong hi agamang ding ding ahipon, leiset a hi aum den ding hitante. Hijeh chun hiche ho natna gihsa tahtah ho hi ihin in athei uve. Ahivang langkhat in hiche natna ho a kona hin nahoidoh lou maithei je. Ahivang tonsot thina thei natna, Eden natna kiti, hiche chonset thina a kona ihoidoh hi eiho dinga kihoibitna phapen tah ahije. Leiset a itobang hung lhung ta jongle, keima, nangma, olmo louhel a ina maitot theina diuvin, face ina bol theina diuvin, Christa a hinkho thah, Christa a hinna loupi tah tonsot hinna, nangman le keiman ikisan ding hi thungai, thil ngaikhoh ahije. Pathen thungai lou jeh in Adam le Evi chu chonsetna ana lhun ton tan. Hijeh chun amani akichatna ahung lhung tai. Mihem jouse hi Rom lekhathot a Paul in ana sut banga hi, mi jouse chonse ahitai, Pathen loupina chang lel ahitai, ana ti ahi. Pathen loupina chu ama toh kivop khom hi ahin. Pathen loupina chu ama banga hinkho man hi ahin. Hijeh chun Pathen loupina hi ichan kit theina diuvin, thina chonset pa hi Christan nangma le keima dinga eina jopi ahitah jeh in tuni hin ipi dinga eiho ilung olmo diu ham? Kichat tijatna ho jouse eisuhmang peh uva Pathen ahi ti iheuvin ahi. Galilee dil len chunga Jesu le aseijuite konga akitol u chun, huipi go le huipi nasatah a hung kithon. Achenau kong jeng jong chu alhalut ding jengin ahetauvin. Hijeh chun pipu Pakai Jesu chu akaithouvun, athin ding kahitauve, thoudoh in lang atia. Akaithou u chun, aman hui le go ho chu apho in le athip chet tai ti ahije. Tu jong hin COVID-19 jeh a hi taona kiman teng jongle, Pakai, malai leijan a len laiya Galilee dil a nasatah a huipi le go hung kitho a, nangma le naseijuite nachenau kong jeng jong lhu dinga um a chun, nangman huipi le go chu napho in athip jengin, atang jengin ahi. Tun jong hiche COVID natna hi vannoi nakichat hi nangman pho le chun thip ding ahi, ti hi Pathen henga taonan kana mang jin ahi. Kasopite, Pathen in aphat ahen, aphat anei je. Aphat ahung lhun teng le Pakai Pathen in hiche natna ho hi jong hi hin subei intin, hin sudam tante. Hijeh chun kicha hih in, keiman nangma ka umpi jing nai. Kicha hih in, keiman nangma ka lhonpi jing nai. Kicha hih in, nangma keima cha nahi, keima mite nahi ti hi kihet chen leu hen, i lungkham i lungdon nauva konin jong hiche thu hin nasatah a einem diu ahi. Jehoshaphat lengpan Pathen thu angai a, chemjam le thildang pan louhel a vahchoina la ngeitah a tulai pao tah in Levi choir hon aga sah u chun, melmate chu kicha tijatna a dim uva, amaho le amaho jong kithat to jeng ahi. O, tu jong hin Pathen vahchoina kin hi lhalham pou te. Insung maicham semthah in aum tai. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Ole nang le na insung, na in mite hin phat ahung sot hoi hoi le na insung maicham jong hi mei jong ha akou put lou hitam, kigel phan. Ahung doh til chun na insung maicham, ka insung maicham mu ahung kou doh kit tan. Vahchoina la san Pathen henga o bem bem i tao jiuve. Tua hi taona ho hi athip kit gam hitam. I maicham mei u hi kong jing hen lang, Pathen vahchoina kin ho jong hi um jing jeng tale, leiset a hin kichat thei thil tamtah um jongle, nang le kei Pathen insung mite vang chu kichat tijatna ho hin i chung uva thu anei lou ding ahi. Ajeh chu i Pakai Jesu Christan thina gal ana jou tan, kichatna gal ho ana jou tan, aman lungmon lhamonna in Lhagao Theng lungmon lhamon sah achom beh leiset min apeh thei lou chu nang le kei eipeh ahitai. Hiche lhamonna chun atonsot a tu dam lai hinkho go hitalouva, tonsot tonsot a Pathen lungmonna chun nang le kei ama tahsan te chu eiumpi ding u, ei lhonpi jing diu ahi ti iga hethei un ahi. Hijeh chun tuni hin athah tah in eihon jong Pathen nung ijui nau kin bolnauva pan la thah u hitin, kicha hih uvin, hiche mi honpi jeh a hin kicha hih uvin ati hi. Hiche natna hise, hiche gal le tol, hiche thil phalou jeh hin kicha hih in, ajeh chu thil hi Pathen chu gal bol ding ahi, nangho bol ding ahipoi, Pathen gal bol ding ahi, aman ajo ding ahi ti chu eiseipeh u ahi. Pathen thu lhinglel tah a iga seidoh ho chu Pathen in pha ati bang tah in amimal tin ichan cheh uva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Amen.